This is race 79, under 16 boys, W6, 250 metre heat 3 of 7. Te Ara Tuatahi, Tai Wānanga, Te Kura, Kau, Te Kura Māori o Ngā Tapuwae, Hamilton Boys High School, Lindisfarne College, Hastings Boys High School, Te Ara Tuaono, Te Wharekura o Kirikiriroa, Te Ara Tuawhitu, Shirley Boys High School, Te Kura o Matapihi, Taikura Rudolf Steiner School, Wellington High School, kei Te Aratua Ngahuru mā Tahi, Taupō Nui Ātia College, me Te Aratua Ngahuru mā Rua, Te Wharekura o Rūātoki. Kua tū te haki mā, me te haki whero waimarie, kāore e tino rongo ana i te hau i tēnei, i ēnei rangi e rua. Kāre he takunga kia whakawhiti. Arā, kua tū te haki kākāriki. Still anyone's race at this point. Ara tuawhā pea. Lindisfarne e ārahi ana me Shirley Boys High School tērā e kitea ana i tēnei wā. Ara tuawhā. Lindisfarne Motutapu whiwhia te ingoa. Ko te pakanga pea mo te tūranga tuarua. Hūkere ana ta mama. Takoto noa. Even stop before the finish line. Ara tuawhā, tuatahi. Kātahi ko te ara tuawhitu, taku mōhio i tuarua, Shirley Boys High School. Ā, kāore i kite ko wai i tuatoru. Lindisfarne College, Motutapu, whiwhia ngā whakaihuwaka mō tēnei te whiringa whānui tuatoru o ngā whiringa whānui e whitu. Under 16, ētahi o ngā tama nei me he tāne kē. Anei te tōwaitanga e te whānau. Ara tuatahi me te ara tuawhā i puta tuatahi. Engari te āhua nei i mau, mau i te ara tuawhā. Ngā mahi tōngakingaki, te nakawhiti anō hoki, ka mau ki a rātou. A te wā tere rawa. Rātou ka whai tūranga i te whiringa whāiti i te wāhanga Te Ihu. Anei ngā whakaputanga mō te reihi 79 Lindisfarne College, Motutapu, Whiwhia, Tuarua. I te ara tuawhitu, Shirley Boys High School, Manawanui, tuatoru i te ara tuaono, Te Wharekura o Kirikiriroa, Kirikiriroa, Iranui.